Masak cumi sambal ijo hanya 20.000. Mantap kali, Bu. Apa aja bahannya? Cabai merah, cabai kecil, bawang putih, bawang merah. Ini ada pete. Lanjut aku goreng dulu cuminya ini, Bu. Sebentar aja biar nggak alot kali dia ya kan. Cuminya sebentar aja digoreng ya, Bu. Biar nanti rasanya nggak alot. Nah, ini masukkanlah bumbunya yang udah dihaluskan tadi, Bu, yang udah di blender. Sekalian masukkan petenya. Ini kalian masukkanlah bumbunya, penyedapnya, garamnya. Habis itu kalian masukkanlah cumi yang udah digoreng tadi. Ini dia weh, mantap kali kan weh. Ini cumi hanya 20.000. Rasanya nggak kaleng-kaleng. Terima kasih, jangan lupa subscribe.